Fatme Vaapovой 100 лет. Она бодра, жизнерадостна и, несмотря на свой вековой возраст, активна. Родилась Фатма Ханым в 1924 году в селе Куркулет, близ Алушты. В семье было шестеро детей. Она охотно вспоминает свое беззаботное детство и жизнь в родном Куркулете. Kurkulet köyüne bizim bostanlarımız, ogorod, bağ, bağça, oları yüzüm, yüzüm asrardık, bağ, bağça asrardık. Bala edik de, o vaqıtta da işlemeye bağlara kiterdik, bağ, bağ, yüzüm bağlarına. Olarnıñ kütükleriniñ tibini açardık, yağmur yağsa suvarılır dep. Biz köçtik Simferopolge. Simferopolden soñ almaştıq Yaltaya, Dereköye, anamnıñ doğğan yerine. В возрасте 19 лет Фатма Ваапова вышла замуж за дерекойского парня Сетмера Ваапова. Но мечты о счастливой семейной жизни разбила война. Ей так и не удалось познать вкус семейной жизни. Oturıq Kürkülete. Setmer de anda o köye politseyskiy çalışırdı, ne, militsioner, militsioner çalışırdı. Meni aldılar, olar kendi evlerine alıp kettiler, anda oturdıq. Soñ cenk vaqtına bu balalarnıñ episini aldılar, episini cenkke alıp kettiler. Qaldıq biz epimiz qısa ayaqlı. На войне Фатма Ваапова потеряла супруга, отца и своих братьев. В мае 1944 года ее семья, как и тысячи других крымско-татарских семей, лишилась и родины. Soñ men evge qaytıp keldim. Nu, beremenna oldım endi. Keldi üç tane soldat bir gece. Üç soldat keldi. Gotovtes, biz sizi alıp ketecemiz, çıqaracamız. Ne alacamız? Ana, töşek, yorğan, aşayt, öyle şeyler almaq kerek, dedi. Aldıq töşek, yorğan, aş, suv, pakovat ettik. Bu üç soldat da vintovkalarnen, avtomatlarnen. Ketirdiler, qoydılar bizi gruzovoy maşinaya. Epimiz keldik, oturdıq o gruzovoy maşinaya, şeylerimizniñ üstüne. Balaban Quranı bar anamıñ, mında daje anam Quranı aldı. Poезд, набитый людьми, стал для Фатмы Вааповой настоящим кошмаром. Находясь на восьмом месяце беременности, окруженная плачущими детьми и отчаявшимися стариками, она ощущала себя беспомощной. Жуткая дорога до Узбекистана казалась бесконечной. Vagonlar içine Hastalar ketkeni vaqıtta bu vagonlar büyük stantsiyalara toqtardılar. O stantsiyalara tüşip suv alırdık. Bir oğlançıq öldi. Soñ o oğlançığı çıqarıp taşladılar. Yol boyuna bıraqtılar, relsler yanına bıraqtılar, kömmeye razı vaqıt yoq. Dальше poyehali. Men, men beremin edim. Biz tüştik Andijanskiy oblast, stantsiya Şarihan. Жизнь в Узбекистане оказалась не менее страшной. Люди продолжали умирать от голода и болезней. Aşamağa şey yoq, kiymege şey yoq. Nasıl kömerdiler, açardılar bir çuqur, qoyardılar. Dua yapmağa da adam yoq. O duayı bilgen adam da yoq. Anam evde bir şey olsa, polotensamı, platoçikmi, sabah olsa, onı kitip bazara almaştırırdı o vaqıt. Bir parça ötmek alıp kelirdi, boğday alıp kelirdi. Avları pişirip aşardık. Aranları boşattılar da, halqları qoydılar aranlarca. Usloviya sovsem yoq edi. Taraşıq. Çayhanelerce. Çayhaneniñ bir köşesine birisi, bir köşesine birisi, bir köşesine birisi. Nu, anam meni pek, anam meni ep qorçalardı. Tiymesinler, balasına zarar kelmesin dep, ep saqlardı meni ardına. Spustя месяц в ссылке Fatma Vaapova rodila doç. Anama dedim, belim ağırır, dedim. Oy, tez bolnitsağa ketmek kerek sen, balañ olacaq, dedi maña. A, anam dedi, davay, dedi, bu qardaşını al, dedi, ketin bolnitsaya, dedi, men bereminim. Keterek relsler boyunca yavaş-yavaş tüştik, qarpız aldıq, onı aşadıq, yolçı. Bir keldik bolnitsaya, anda oldı o şairhana menim balam. Началась настоящая борьба за выживание. Чтобы прокормить своего ребенка, мать и младших сестер, Fatma Vaapova работала, не жалея себя. Bala, anam bar edi de, meni anam baqtı balayı. Men çalıştım. Bala süt almaya aqçı yoq, yer de yoq, süt de yoq. O balaya anam öyle ötmegi alır edi de, marlaçığını içine qoyardı, ağızına qoyardı, onı bala süzerdi, av ötmegi. Nu, süt yoq, kaşa yoq, bir şey yoq. Öyle östürdik o balayı. Han da işe kirerim, tatasın dep işten çıqaralar. Bala ufaq. Qanday şey iştir vot eto, mazalı bu, mazalı. İştir men işe kelgenimi, kelir, neçün bunı işe aldıñız, çıqarırlar. Soñ bir kün açuvlandım. Aldım balayı, kittim. Bardım, smotrite rebönka, a menya posadite dedim. Oy, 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 dediler, nettiler, aşamağa şey yoq, çalışmağa bermezsiz, iş de, iş de vermeyler, istemeyler bermege. Soñ o, vozmi rebönka, dedi, keldi maña bir şamar urdı, soñ o maña berdi bir talon, o talonnen bu boğday aldım, on kilo, çto li, boğday aldım, aldıq keldik, dermene bardıq. Un yaptıq, aşadıq. On sınıf oqudım men. On klass obrazovaniya men starşiy buhgalter bolnitsa çalıştım o qadar yıl, 25 yıl poçti bolnitsağa çalıştım. Шли годы. Fatma Vaapova воспитывала дочь, рассказывая о Черном море, плодородных садах, ласковом солнце и сладком воздухе Родины. Это были воспоминания, которые согревали душу на чужбине каждому крымскому татарину. Qırımnı, koneçno, Qırımnı sağınam, ale daa sağınamız Qırımnı. Qırımnı sağındıq. Yani doğğan yerimiz de bağ-bağça. A, ep beklerler, qaytacamız Qırıma. Qırıma qaytacamız, qaytaracaqlar. No, qaytarmadılar Qırıma. Qaldıq Özbekistana. Вернуться на родину Fatme Vaapovой удалось лишь спустя 44 года. Qırıma yol açıldı. Er kes kiter. Dereköyge keldik. Anamnıñ babasınıñ doğğan künü, doğğan yeri. Qırıma köçken soñ bir nefes aldıq. Qırıma köçkende, koneçno, endi sovsem duyğularımız başqa oldı. Evimize keldik. Domoy priyehali, evimiz. В 1988 году Fatma Vaapova обосновалась в городе Саки. В этом году она отметила свой столетний юбилей. Она живет, храня в сердце память о пережитом и радуясь каждому новому дню, купаясь в любви и заботе 10 внуков и 12 правнуков. Секрет ее долголетия очень прост. Sabır, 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 sabır. Episi будет хорошо. Er şey yahşı olur. Tolko sabır etmek kerek, sağlıq kerek. И episi dobivаться etmege mümkün, er şeyi. Sağlam olmaq içün yahşı yaşamaq kerek, nervniçat etmek kerekmey. И vse, dovolnıy olmaq kerek. İşe, men işe kak budto teatre kiterim. Vot, o qadar aves ettim işlemeye. Bir şey istemeyim, sağlıq isteyim. Mına bu balalar, balalarnıñ sağlığını isterim. Maña endi işlemeye şey yoq. Ne isteycem men?